Велесь течинь программасонть Торбеева ёнксонь Мокша Ювня велесь. Эсь тиринь чачома-касома тарканзо кувалма карми пачтямо Мордовия Республикань заслуженной артисткась Любовь Князькова. Шумбратадо, Любовь Петровна. Шумбратадо. Ледстясынек мельс тынк тиринь чачома-касома тарканть историянзо. Ой, даже вай мезеньге кувалма стак таргаса, сяс мес варжакстонь шачема юрозень лангс, и седизе сязеви кафтова и лама частева, кода мярьгихть. Сяс мес сембось пяк полафтсь, кода ингольти касоме и кода сейчас. Спасиба эзности, что кудть ваксонц всё-таки ляденцы. Вот кудса уже 25-шка киза, кивоктяса, феряй, шава, сяс мес шабатне сембе тушенсть, сазорне. Алязе 20 киза эрясь сазорезень шире, Москуть ала, Подмосковьяса. И вот кудсь шава. И вот хотелось бы прям шаштомс Маланяв и ваномс, мезе и кода тоса. Любовь Петровна, адя ютатама. Адя. Алязе ульсь стама чистоплотнай. Работаста сай, и штоба кудсонок улель порядок. Штоба удосьте афольхть уль, урядасть кудть, штаень киякснень, и сяльде мадода и валяйтесь, если хотите. А тинь зяроненкиге? Ой, минь шачеме сисем шабанекель, сисем. Ну и кода, наверное, сембе содасазь, что няйсак ва, мезе тяса, когда ломанць аф эряй, тишесь кодама. Кода сон только лядезе, эчкт-эчкт унксне. Тядянеке пяк рана кулось. Любовь Петровна, стака ульнесь эрямс, зярдо тынь кадовиде авафтома? Ну, конечно, стака. Тядясь, хоть и вот сейчас вот мзяра кизозе, тядясь всегда эряви. И кажнай ломанти, кодама бы тон возрастса афолеть уль, а тем более минь лядоме сисемнек, самай оцю сазорозень 19 кизоц ульсь, кона церьвакс вастсоль, а лядышне сембе ёмланят. Самай ёмлати 6 кизот, мондейне 8, а потом 10, 12 и тяфта вот, чтобы сембе сисепне. Ну, спасибо алязти. Алязе ашемазь кад. Всё мярьгондсь: тядятнень колга, тядятнень колга морат. Мон тяштьфтень алязень колга морап, сяс мес аф кажнай алясь, кода ашезь кирвяефне, ашезь рьвяе, касфтомазь, ва тя кудняса, куднянеке пяк аккуратнаель, алязе пяк чистоплотнаель. Кудонок ваксса нарналь, и нарнать шобдава стятама, уже со работада меле сай, цянга пенц мархта лопанятнень кочксель, тяшкава сон уряднаель. Кудсонок саль, работаль скотником, и тялонда скотник, а кизонда ванонц пастухоль. Коса бы афольть уль, а эсь шачема вастозти всегда тянет. И мондейне интересна ваномс ва вальмать эзга, мезе тоса няеви аль аф. Куд потмоса, мезе тоса. Ну да, диванць таки ащи, кроваттне. Мезсь, пянакудт калафнезь. Тя нинге ся пингста, пятна лангс. Ва тя террасканеколь. Тя терраскать инкса даже спорсеме, кие сяда инголи васт занясы. Вот, мазонкать инкса и терраскать. Терраскать урядасак потмонц, мезть, мазонкать потмонц урядафт, всегда панчт каждай шиня. И сяс мес удомска пароль кельмоня. И тялонда пяк, ой, кизонда пяк цебярель, саят салаваня ульцяста или коста, коза-коза концерт ванома молят, и не нарадовались, вот прямо пяк пароль. Эх, вантака, а тя шуфтонять ва мон аф мяляфтса. А пади монць озафтыне. Вантака, конашка кассь. Ва тя ва терраскать вакска ва крыльцясь, ва сувселеме куду, няйсак ва, асфальтке ульсь. И тя крыльцять эзга куду лисеме. Нят шуфтонятне мзярда ёмлатольхть совсем, няйсак, тяса бурьян уже кассь. Умарь, ялатеке умарина. О, умарь, сейчас умаренцзонга варжасайнек, кодама умарьне. Вот. Вот пякстаф кудсь, кудняне, дай хоть щупаса, что ли. Ой. Сембе седист педи роднойне. Тя ва шуфтонятне, тя тоже аф мяляфтсайне уж, ёмланятольхть совсем. Пингсь молезь моли, ласькозь ласьки. Да, тя видеста корхтатада. Велева, паряк, ютатама? Адя, ванцаськ велетненьге, аф ламоняс няфтьсаськ Мокша-Ювня велеть. Любовь Петровна, Мокша-Ювня. Мекс тя лемдезь тя веленть? Мокша-Ювнясь сяс лемдезь, мес тяса оцю кели ляйня ульсь, и лемоц ульсь Ювня. А мокшень, мес мокша ломатть эрясть, и Мокша-Ювня велесь тяфта лиссь, тя велеть лемоц. А ляйсь ней арась? Коськсь. Коськсь. Ульсь врема, мзярда минь ашелямста, омба берягти даже пелень ашеляма уемс. Даже соса, што вайсесть ломатть, тяшкава кркаль. А сейчас коськсь тя ляйнясь. И пяк лама даже велеса ванат, и седица сязеви, сяс мес имси велесь. Кода сявомс полностью население, ингольти мзяра ульсь, и сейчас сявомс. Сейчас, наверное, 300 кати кочкави, кати аф. Мон конкретно цифранзон аф содасайне, шарфтама, потом кизефтьсаськ. Куротне кода ульсть, станя илядсть. Ва тянь лемоц Быковка, тя ва Од веленя, вяри молят, Вярдя пе, Цыган веле, Алда пе, Идловка, тянь оцю ульцясь тя Идловка, и Пялькя веленя. Ютатама, паряк? Айда ванцаськ. Ингольти станя веселаль тяса. Тяса 10 шабат. Тяса котонест. Тяса вете-кото. Кайна кудса вот ащи 10-шканест. И мзярда вот обед, особенно и ужин, и марят: Маня, Валя, тоса кода Коля, Вася, и арцама, ингольти жа кода. Оцю шава кучкати, кие кенери куцёнц марта, ярцай. Аф кенерят, лядыть обедфтома. Сембе озасть и дружненько ярцальхть. Да, и веселаль. А кудонк ваксса моротне кайгольчнельхть. Тядязе мзярда живоель, сембе тя кудть малас работада меле, ну, тевсненди сазь, озасть, сон вайгяльть морай, и морсельхть ламбам вайгяльса морот. Тя ва куднять ваксса. Любовь Петровна, паряк, ютатама велева, ванцаськ. Айда ванцаськ, монське лажадонь. Любовь Петровна, а ней вана ломаттнень туртов, тесонь эрицятнень туртов ули важодема тарка? Ну, кода ванцасть, тя кудт улихть, эрясть улихть, од ломатть тоже лядондыхть, аф мярьган, што лама, но улихть. Колхознеке ули, сюро путнихть, сембе вастт путнесазь. Ну, эхень ни пяк вот мон сяда крка аф содаса, мезе тоса и кода. Но содаса, што сазорне конат покодихть, овонеке пенсияса, фкя сазорзе тоже пенсияса, и тяфта же вот соседкане ванан, сембе покодема вастсна улихть, работасть. Сейчас моли, например, урожайсь. Велень оттне мезе, водителькс, кие водителькс работай, сёрать токт лангса работасть. А тынь тынць лецть эсинк мельс, кода тынь важодиде паксяса или? Кода ворьгочнень кудста работама, мон кудста афолемазь нолда, а нинге пакшкелень, ёмланялень, и кудста ворьгодян и токт лангс работама. И мяляфтса даже, васенце зарплатась лангс рамань тюжя. Мон тянемс кельгса сембе валда мазы щапнень. Рамань тюжя. Кода мярьгихть, шинясь куртка. Вот эсь заработанай ярмакозень лангс. Алязень эзда ворьгочнень и семьяньконь эзда ворьгочнень, тяшкава вот кельгса работамозень. Тя пяк паро, Любовь Петровна. Ладно, сынек, пачкодинек школа ваксс. Школась, да. Ну, ёнофт, ванка кода, панчфне касыхть. Зданиясь од, а мон мзярда тонафнинь, школась тоже цебярель, но шуфтоннель. Вастсонза школаль шуфтонь, и класс. Ну, сяда тов чуть-чуть. Вот. Вастсонза классонок пяк ламоль ученик. 25 или 30 ученикта ульсь. И А ульсь класс, Б ульсь класс. А некоторай класснеса и В-вок ульсь, и Г-вок ульсь. Тняра шабаль. 10-нь, 12-нь, мон содаса, што велесонок улихть, кинь 12-нь шабасна. Вана ней школась, паряк, чавома кармась, ялатеке? Да. Кода мондейне азондозь, всего 16 ученик лядсь. А тяда кафта ученикт всего аделазь школаснон. И мон кода мяля, кода ва слухонень корява содасайне, што сейчас 10-11 класс арнихть Торбееву. Мес, по-моему, вейхкса класст тяса кадовсть, да. И вот 16 ученик. Да, школась пара, сембе авась пара, а ученикт аш, тоже аф пяк цебярь. Вана тяса тинк клубонк. Кодат мельть-арсемат сонзэ мархта сюлмазь? Клубть мархта. Сейчас ва ванан клубть лангс, седиезе тоже лазови. Сяс мес тяфтама оцю клуболь, тяфтама цебярь клуболь, народсь афоль тяльгонде тя клубти. Минцень сяс мес велеса сембонь 10-нь, 18-нь, 8-нь, 9-нь шабасна якальхть клубу. И нинге кизонда сашендольхть студентт. Клубть мархта мон пяк лама лямбе мяляфнемане. Сяс мес клубу ласьколеме, кода мярьгондихть, школав. Сяс мес пяк кельгиль някштемазень. Ёмласта киге морселень. И хорса тяса участвовали, клубса. И сяс мес танцовандамазень, рузкс азомс танцовандама, а мокшекс кштима, да? И саян клубу, кие пади од цёра мельга ванонды, а мон аньцек ушедан, музыкась ушеды, васенце музыкать эзда ушедса, и перерывтома шаван, шаван, начкне шамават шудихть ливосне. И пока сембе музыкась аф аделави, поздна ведь, раньшиня ведь велеса кочксевольхть клубу. Где-то пади в 11 часу саят клубу и веть куду саят. И вот без перерыва шават, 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 а шобдава нинге тракс потямас тяят, част пяледа меле, и каждай шиня максоль энергетика кать-кода. А сейчас прямо жалко мондейне. Вроде вот кирпицькятне цебярьхть, можно было бы и тиемс тя клубть, если вот улельхть бы стама ломатть, конат помогальхть тя клубть тиемс, крышанц полафтомс, и чтобы молодёжь тяфта же якаль клубу, и тяфта же кие кизонда сашенды, тяфта же кштильхть, кода мон кштикшнень раньше. Вот. И авардема тяса ай, мес тяфта вага аф тиеви, мзяра киза ни всё обещают, обещают, клубсь апак тик. А церькова икеле ульнесь тинк тяса? Церьков ульсь, вот коса школась, школать вастса ульсь церьков. Но тя кизоть ушедсь строявома ва тоса, ва она ащихть кирпицне, храмня ёрась тиемда, батюшка сашендсь, благословили уже. Потма ёжосон лаказь лакасть. Сяс мес тяфтама оцю веле ульсь, сон и ули, а валомня, валомня имси. Сяс мес ванан пяк лама шава вастта. Тушендыхть лия ошу эряма. Вот кода бы тиель бы вярде, кода мярьгихть, оцюняньке, штоба шарфтоль мяль сяда велети, велень эряшненди. Сяс мес велеса эрямась ведь стака. Эряви добувамс корма, эряви жувататнень андомс. Сяс мес когда работа аш, например, когда аф касфтат живность, аф кармай и ярсамска, наряжамска эряви, ломатть тя лангс эрясть. Алнат мисть, вайнят, творогоня, например, лофцоня, и монга темень сяка верондан, што велети валом-валом ошень эряшне ворьготькшнихть сяка велева. Монди визькс, што мон тяза редка сашендан, аньцек колмоксть-нилексть, и то саят, и целиком велеть аф ётасаськ, а минь тячи мартонт ётаськ сембе велеть, и монь седиезе катомолды, и пельгоня ёрашть меки сяка васттненди молемс, и кода мяляфнемс цебярь касомашицень, ёмлаксшицень и юностень, кода мярьгсть, кельгома васттнень, сембе вот оцю, аф азомшка впечатления потмосон, палозь палы. Ну,